Tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang jaw ai ninghtoi ningnan hte anhte hpe du htep hkap wa sai. Karai Kasang a mying ningsang gaw a nga u ga law. Ya dai ni, anhte Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la Madu majing hku na hkap la kamsham let, Hkristan a asak hkrung lam hta hkawm sa nga ai, anhte asak hkrung lam hta kalang marang, Karai Kasang a yaw shada lam hpe n chye let asak hkrung kau ai, Madu n ra re hpe chye nna asak hkrung kau ai, ra rawng gawng kya lam ni yawng hpe kalang marang gaw ip da chye ga ai. Karai Kasang n ra ai hku tinang myit mang ai, Karai Kasang n ra ai hku tinang galaw kau ai, Karai Kasang n ra ai lam hte hkawm sa kau ai, Karai Kasang n ra ai lam hpe anhte shut kau hkrup ai lam ahkying aten ni anhte nga ai. Ning re ten hta, Madu a man de sa nna n yin la gwi ai, Karai Kasang n chye ai n re, chye ai, rai timung, ni mi nan nhtoi hta nang yin la na hpe Madu ra ai. Dai mara hpe ip da ai lam gaw, tinang mara hpe ip da ai gaw gan ga lu na n rai. Ga Shagawp 28:13 hta, tinang mara tawngban na koi kau wa chyawm gaw, n gaw n wai hkam la lu na ra ai. Dai gaw Madu ra ai hkungga re. Kalang marang anhte ra rawng hpe tinang ip da ai, she n galaw ai zawn zawn, she n myit shut ai zawn zawn, she n hkawm sa shut kau ai zawn zawn, masha a man hta gaw anhte sawt lu na re. Rai timung, Karai Kasang a man hta n lu sawt ai, Karai Kasang a man hta n su n mai ai, shinggyim masha a man hte lu ip da na re, Karai Kasang a man hta anhte n lu ip da ai. Tsawra hkungga ai nta masha ni, Karai Kasang tsaw ai hkungga gaw, dai mara hpe hpaw hpyan nna tawngban koi kau ai wa chyawm gaw, n gaw n wai hkam la na. Ga shadawn tsun ga nga yang, Dawi a asak hkrung lam hta, 51 nang na Shakawn Kungdawn kaji 16, 17 hta, shagu hkungga nang tsaw nga ndai n rai, dai n rai taw, ngai jaw de ga, wan nat hkungga hpe mung nang n ra ndai. Karai Kasang tsaw ai shagu hkungga gaw gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau ndai n rai. Dawi chye mat wa ai. Karai Kasang hpe yin, Karai Kasang man hta yin la ai lam, shi Batshiba hte shut mat wa ai, mara ip da ai, shi ip da nna ma shi pyaw lu n re, grai kraw kata hta n sim n sa, kasha machyi ai, hkam sha ai, shi a mara majaw re. Mara ip da ai, hpang jahtum Natan ngu ai myihtoi wa sa nna, ga shadawn de shi hpe wa tsun jang, kajawng nna, kalang ta Karai Kasang hpang de sit shang nna, Madu e, ngai shut sai, hkungga kaba hte shi hpe nawng jau na matu hkyen ai. 50 lang na Shakawn Kungdawn 11 kaw na 15 du hkra hti yu shaloi, wan nat hkungga sagu lahkying mi, mun mi, daw jau na, dai lam ni yawng ngai nye a re, dai lam ni yawng ngai nye a re. Ngai kam ai shaloi ngai mai hta sha ai, Karai Kasang n ra ai. Shagu hkungga, wan nat hkungga, tsaw nga ai n rai. Dai hta grau tsaw ai hpa ta? Karai Kasang tsaw ai hkungga majing, Madu ra ai hkungga majing gaw, gawng run mat ai wenyi, gawng run mat ai myit masin hte, tinang gara hku shut a ta? Tinang gara hku myit mang shut a ta? Gara hku na Karai Kasang hpe n dam hkaw let asak hkrung a ta? Gara hku na Karai Kasang ngu ai hku asak n hkrung kau sha, Madu a man hta sut kau shaga? Dai tinang shut kau ai hte maren, yin la hkam la let, Madu man de sit shang na matu, Madu ra sharawng ai re. Dai majaw, Madu tsaw ai hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai dum nta masha ni e, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang man hta nang ngai hpa baw shut a ta? Tinang mara hpe hpa baw ip da nga ga? Dai ni ndai mungga na la ai hte, anhte hpaw hpyan nna, dai Madu man de sit shang ga. Anhte gawng kya ai lam hpe jahpring tsup ya na matu, dai Madu re. Gawng kya ai ni a matu n-gun atsam gaw dai Madu re. Gawng kya ai ni a matu myit mada shara mung dai Madu re. Gawng kya ai ni a asak hkrung lam hpe shadaw shalan lam woi la na dai Madu re. Dai Madu hpang hte anhte ip da lam ni yawng hkra hput di let Madu hpang hte se shang let tawngban na Madu man hte se shang let Karai Kasang a hpung shingkang hpe bai hkam la nna, Madu a n gaw n wai ai, kayat n hkrum ai sha n gaw n wai ai chyeju nang ngai bai hkam la lu ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw mi wai. Anhte mahkawn langai mi hte rau sha se shang na hpungdim ga. Gawng run ai myit masin mi hte Madu man de ngai se shang wa.